Catechism. Yeah. A sị m elukwe last day unu Enugu, asị na unu esoro n'ihe a na-eme. Ka ihe ị ga-ekwu? I can work as my pastor, G.O. Eh? Yes. I go to the first citizen. N'Enugwu? N'Enugwu, first citizen. Ya na-arụchago ụlọ edobe n'Enugwu like this. Enwego ụzọ nke ya. N'Enugwu? Ọta nna ya Abraham shi nwe nke, otu o si wee nwe nke. Ọya ukwu? Yes. Ana obi ka gị? Ayi, 100% sure. Ụlọ nke gị nkọ ọ dị n'Enugwu? Yeah, I'm working toward, I want to be like him. I'm working towards to be like him. Ụlọ gị na-abụọ completed building n'Enugwu? Yes. A ka na-arụ arụ? A ka na-arụ nke m arụ. Yeah. And I know my own must be. A ga-arụchi ya? Yeah, so for the fact that my father has his own there, I will have my own there. Yeah. Yes. So ị na-agaranti mụ na onye ọbụla mpịa bụ igwe ga-abụnata igwe? Igwe. Mana ọ bụrụ n'eziokwu? Eziokwu. Yeah. Yes. Nsogbu adịrọ. Eziokwu. Obi ka gị? Choosing. The crazy thing about this whole choosing is that people are already designing that outfit, selling it. Please, if you want to get the original, you must attend the Lord's Chosen Church to get the original. There are people now, Igbo men, don start to dey print fake of that thing. They don start to dey print fake. Well, his members actually believe in it, but however, the man has issued a warning. He said he's going to take spiritual action and legal action against anybody spoiling, against anybody trying to make content of the power of God in choosing, against anybody that is trying to mock the choosing outfit, the jacket or the shirt, or whatever you want to call it. He says he's going to take spiritual action and legal action. Please, Pastor, I will advise, abeg, no go to the legal part. The legal part, dem go humiliate you. The best part for you to take is take the spiritual part. If not, if you indeed want to take the legal part, sorry o, go check wetin dey happen to Pastor Jeremiah now versus Very Dark Man. In fact, I think Christians need to start writing petitions to CAN, Christian Association of Nigeria. They should start now writing petition against these people who are making mockery of Christ. Making mockery. Me, I see it as a mockery o. I see it as a mockery. The reason why you guys are silent is because you guys love the mock. You guys love it. Everything na cruise now. Cruise. I will share to you another testimony from someone who said armed robbers were shooting at him for complete more than 2 hours. No single call. Like, he just stand like this. 2 hours. Just imagine the amount of ammunition you are going to use continuously shooting. Even America sef no fit spend that kind of money on ammunition. That somebody will just single-handedly, two people will just single-handedly stand and just be wasting bill, pa, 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 for 2 hours. America will not give such budget. Talk more of armed robber having such money to buy such ammunition to waste for complete 2 hours. However, we are going to go there though. According to the Chosen Church General Overseer, I say the Chosen Church dismisses viral testimony controversy and urge caution on social media. The Lord's Chosen Charismatic Revival Ministry have called on Nigeria to exercise caution when reacting to viral testimony video circulating online. According to Pastor Chidi, the church spokesperson, the video has been manipulated by bloggers to misrepresent the testimonies of church members, giving a false impression. In the response to the public mockery generated on social media, Pastor Payo clarified that the video were intentionally edited to discredit the divine work taking place within the church. He noted that only fragments of the testimony were shared. One of the most controversial testimony featured an elderly woman who recounted how in a dream she subdued armed robber carrying AK-47 rifle. So, you see that woman make dey talk say AK-47. In fact, make I play the testimony. They say na dream she be dey dream o. Say the testimony is not real life. How can somebody come to a church to give testimony about a dream? Where is this video now? I had it now. How can somebody come to a church to give testimony about a dream and you all were clapping and jubilating? And you say make people no believe and say people misrepresent what the woman was trying to say. The woman that said he collected one AK-47 for one armed robber, put it here, collect another one, put it here, and say, "Oh yeah, let's go to the police station." Apparently, according to their statement, they said the testimony was a dream. Well, the video is not here with me now. The pastor Pius explained that the viral video misleading suggests that this event occurred in real life when it was clearly a dream. He urged the public to view the complete testimony for proper context before making conclusion. Okay, okay. He said all those testimonies that those people were giving, it never happened in real life. So somebody can come to a church to give a testimony about a dream. I'm not a Christian, no. But how far? It happens. To give a testimony about a dream. Don't you know the meaning of testimony? Eh? Let, for instance, you dreamt and you woke up and the thing happened and God saved you. That is testimony. You dream. Don't you know people dey dream say that they fly? Don't you know people dey dream a ridiculous dream wey person no fit explain? If we should be giving testimony about dreams, then I think me, every day of every day since when they born me, I go dey give testimony every day about dreams. Make una no dey deceive una self again, abeg, eh? Stop deceiving yourself. But be caution though, make Holy Ghost fire no strike you now. The Lord's choosing Holy Ghost fire. My testimony goes like this. It was on 4th of this June. So I am coming back to my house. That was around 7:30 p.m. Approaching to my house, on the process of reaching to my house, I saw two armed men double cross me immediately. When they double cross me immediately, they shoot me immediately without wasting time. No one penetrates. Yay! Clap your hands unto God of the chosen. After they shoot me, I started declaring, "I am a chosen. I am a chosen. Correct. I am a chosen." They started laughing on me. They started what? Laughing on me, saying that we are deceiving ourselves. This thing happened in Imo State. The echo is in everywhere now in Imo State. They have started laughing on me. They start the business that they don't want any farthing from me. They need my life. I started calling, "I am a chosen, I am a chosen." They started shooting immediately. They shooted for a long period of time. No one penetrated. Clap your hands unto God of the chosen. After then, they tore my apron, title "An Enemy Submitted", this current apron. When they tore my apron, they started again, shooting and shooting, which lasted for about getting to 2 hours. After shooting, some nearby community run away. Some community in Oru East, Amere, Okudo, they started running away because the shooting lasted for a period of time. After shooting, I feel that their bullet has finished. They started running away because there are two, no way to, because by then I have struggled enough, but they run away. I thank this God of choosing. There is power here. There is power here. There is power here. This God of my pastor. There is power here. My God. This body might be a rotten body now, but this God of choosing who deliver me from this evil man, may his name be highly glorified in Jesus' name. Yeah. Dream, it stated the date, it stated the community. This is not a dream o. E no tell you say e dey dream. E say e actually happen. And e even name some nearby community. They waylaid him, they say, "We are after your life." Who are you? First of all. Again, the thing I want to ask, before I even go deep, is that apron for sale? If that apron na for sale, ah, forget o now. Everything is totally lies to me now. If that apron na for sale though, everything wey dey talk, forget am na lie. The God of choosing, the God of choosing, the God of choosing, the God of choosing, the Lord of choosing, abi the Lord of choosing, abi? The God of choosing, abi? So the man said they shot at him at close to 2 straight hours. So now we want know the price of one bullet. You understand? Price of one, because for you to be able to continuously carry one gun, of course, we know the regular gun, AK-47, for 2 hours. Even USA no fit budget that kind of money. They go able dismiss that soldier. Soldier sef no fit even carry. Ah, you see two people, that means they carry trailer, they carry bullet come, park the trailer, come down, they give you ta, ta, ta. Person fit carry bullet, make go full body that will last for 2 hours. Abi the gun go too boom, you go come wait for like 30 minutes. Come too boom, you go come wait for like 30 minutes. Come do boom. Ah, ah, God. There are things wey be like say even though person talk, we ask, "How far?" How was it possible for somebody to shoot straight for 2 hours and the person, you no see trailer of guns? That should be the question. How were they able to carry the ammunition? You see, they double cross you like this. Now with motor filled with ammunition. If you say yes, they brought a trailer of ammunition and started loading it. As this one finish, this one go load down, this one go finish, this one go load down. At the end of that thing, they say after their bullet finish, they started running with leg. But never doubt the miracle of God. Understand? Maybe all those people were devils who had the spiritual ammunition. The gun wey they carry, na gun wey dey generate ammunition itself. You understand? E dey generate. So it is non-stop gun. Well, after all, the pastor don tell una say you people should be careful with the way you people talk. If not, it's going to take spiritual action and legal action against you people. So I don't want, you don't want you now. Me, I don keep quiet. This is the last time I'm talking about the choosing. Make spiritual no go catch me. After all, they have not been able to use any spiritual battle against very dark man. That's what I was saying, that the way very dark man take dey talk, dey talk anyhow. Eh? Person, one pastor suppose don pick interest to send thunder. Prayer warriors go send thunder, misfortune towards very dark man. Make very dark man mouth bend. Stroke go catch am. We are still waiting. Make e happen. Because if e no happen, una power, una dey take legal action. That means una no trust una power.